kurwase kenyoro kia bokinami kionduso kegotoka ensemo ebonge abo base county ya Kisii yasabira obwene wa mama mwabo hunyate ko bakagusira obugima bwaye haserieta Jenes Mora uyo kagere goitwa na kuumurerwa acid hiritukuria Jumamosi nonyamaiga ya barabo wakoroboti asegeta sene kyabanyanyimbo buna obugima bwaye nigo bware kogosererwa murikito Dominic Onderi agotomanya senchiru wikira Yamate mokuru ekinyoro kyabo kinami kionduso menya machi sub county ya Kisii yatariro bwa magaya mama mwabo kagero goito na kumurerwa acid abo asekagera mani gabo choretwa maiso n'abantu batamanyire ekiraringe kwebanga kogende kanisa ritukuria Jumamosi mambia Omongi na Jenes Mora gakagere goito ritukeri gari ya Jumamosi ekiraba amate baye bachite na konyoro moberoye obekire isiko ase nyomba amenyete bweka Antio yo minto tu arenge nera aramisi aganta inche komotorere cha inche kuichimbande chikabichi igorongo chanje kuichimbande nganyora antiara iregeso na akuete ngachaka gukura akaruororo bakamanya kumubekera machanja bamagotu bakamosoki isiko kesieri kiaya igana oba mutandete bakamanya kumuumurira acid bakamuumurira kurwa magoro gotirimboka na kurwa ebigoti kurwa amaisaya amaiso bakamuata ingire ndagwaterwa amaiso muntu mungina gakinki akora nanyeni ge amate yatwene kerebuna ni gobo gimabwa mama mwabo abere bokogosererigwa ase nonyene nyomba ya yabete ko bakego sambo kurende agakonya kakurororo bono mwana yo minto kuro bosongo na chitaga akasambirwe nyumba yaje bakachiko kanyaso akakuru nyumba tasogeti agakura bamate bagata bakamotoria mama minto akiba mujandira matuka mange tuakinira tabakangwana tuikirga akilindu tokomoro kama magaki mugambi tukachiko kanyali arangili none barasa tajitu korangili barasa Bano kumetinga mama bomaine bwa yemboro birendo nya mugambi tago tegisitebu kurwa matureti ababege tabisinga na buyuti kaki mama tigaye gwo bomaine bwa jaga kibatatebye kibata getonye nete ni tobakane amate yasabira obwene bwa mama mwabo kubatikana no goita kwae asabo igo baragire ebiara gochia sabagambi ase ogotaire getambo kerekera mama mwabo agetoroboti rwoko gosererwa kubogima bwae Secondly, elia kabera kare nyumba ya sambe tu mugambi na tebetigo. Tatega tieni step. Naboniga, nabako nakolera, ororire nganchire ndete mugambi agoteki step. Ochire second so batabiringa gake basiriki ba minto nsabirani. Wana bashiriki mbaga ndete kono kumusabirani siringani eri mugambi aritari goteki step na ndeta nakuburi kendi yonse narangeri nane barasa. Niga imogete akabwa abantu bakamuchira nyumba. Lakini renda abantu abu nabamanyete. Ekero twaminyogete kuruchi nyumba chitu tugacha tukanyora ng'ana baikaranste isikuria yabwatire mioyo tugochiko mubori omong'ina goteba ng'a namanyete erieta agatora omonto oyu mambi yayo omong'ina tukamoboki tukamwira bwa omogambi akaripoti omogambi taimogeti gokora kende omogambi bw'ekenyoreke iga omosabu chief natekeire ate obomaene bwa omong'ina oyo ase eng'encho naribotetiwu omong'ina bweka omonyene nachete bakaboya akamoteiga akiwu buna nacheretwe nyomba kong'entwa abanto bachete kong'enta nyarebe na nyarebe kureri omogambi buna natebetiwu tacheti goteki step ende yonsi bono onyore omogambi nategetie step ya omong'ina oyo ekakura buri ritang'ani arangeri nonye ebarasa ikaransa abanto bamanye nki omong'ina oyo ogotire nki akoboriwu kango bono mama tachieti gokwa Ntubunegeta seni yensoko TV kero twatema kumukwanira omokonyi bw'omochiwe location ya Ragongo nigate buna tabwati bagali ogotokwanira abwasemega yaye anga kubwata chisimi chaito maigaje koreke kigoichani asomong na Jenes Moranya tukabogosirio bugima bwa yasenjire tamanyekaini niga bange kuruga igase kinyore monaba bwatani bya mate yabanya ko sabe serikali nyeroko bage koreta obwene bo mwanchobo ibanyara ko bakomanyanga nkirire tobugima bwa ekoirwa asenjire ngabuni yiga Kuripoti retsen kera mbe magian soko TV kuruga yase kenya kyabo kinami kionduso Ragongo egotoka gaiga ase sub county Nyamache county ya Kisii Eretarian Dominic Onderi Nyabuto